Bisa pakai kertas bikinnya? Bisa dong, malahan ini gampang banget. Namanya paper squishy nido. Itu main gue, kamu bukan mainan gue. Kamu buat aku jadi pusing meleleh. Pilih aku, pilih satu, yang lain tidak boleh. Jalan-jalan, cuma kita berdua. Mau apa, aku kasih semua. Jadi deh, si nido dari kertas. Gampang banget kan teman-teman? Ayo ikutan buat.